Yuav tham kom hnub mam li tau peb hnub puas tas. Ib tsoom phooj ywg lawm, tsam no tej phooj tej ywg yuav mus tsev lawm lauj, zoo mob mob siab tu tu siab los los kuv lub kua muag li los, los los kuv lub kua muag li. Vim tias txog caij tuaj tes lawv tuaj, txog caij tos lawv yuav tuaj lawm, yus ib yim Hmoob lub neej txom txom nyem nyiaj txiag los tsis muaj, dab tsi los tsis muaj. Tej niam hlob niam ntxawm los muaj coob coob, tus hlub yus los hlub, tus tsis hlub los yeej tsis muaj neeg hlub. Luag muaj noj luag tsis xav hu, luag muaj noj los luag tsis xav caw yus, luag muab yus yim Hmoob sau ib lub npe tsis zoo tsis nrov lawm tsis ok li. Tu siab tshaj plaws. Thương ơi, Thương. Luag tej phooj tej ywg tuaj nchuav ntws, tus tuaj xeem koob hmoov los muaj, tus txhawb nqa los muaj na. Ok kawg. Ntawm kuv tej ok no tab sis muab xam ib qho tsis ok na, tu tu siab. Mi na, phải tha này. Pu mi. Ntawm no tes yog kuv niam thiab niam dab laug nkawd na, zoo zoo siab kawg nkaus, tsis muaj dab tsi zoo siab. Laus laus os lawv nyuag. Kuv los qhia me me rau na. Kuv niam thiab, peb ua neej txom txom nyem. Tav no mus me nyuam Twb npaj nej qhov tod. Ua neej nyob tav no ntuj txom txom nyem ces npaj tsis tau dab tsi kiag. Hnub no npaj tau ces ib yam li hais npaj tau cev dam, tsis khoom, npaj tau ib daim nqaij coj los noj los ib yam li hais tau nyiav los tas lawm. Tsis hnov qab lawm. Qhib na, tam sim mas tsis hnov qab kiag li. Los kuv tu siab, kuv tu siab los kuv tu siab rau kuv tus, kuv tu siab rau kuv tus, lawv tsis cia kuv mus kawm ntawv, lawv tsis cia kuv mus kawm ntawv, ces kuv txawj kuv ntse kuv mus coj kuv niam kuv txiv kuv nyob kuv tso. Ua cas kuv tu siab kuv ua dag zog. txawm sab sab tej koj ib ntsis hauj lwm ntxhais no mam ua koj. Tsis tau nyob tsis tso, nyob tsis kom ntuj yeej tsis tso, me ntsis no. Tab tom mus tsev.